muy buenas. El día de hoy haré un cóctel llamado Roncando en las Rocas. Bueno, primero que todo necesitamos néctar de maracuyá, necesitamos ron, necesitamos granadina, la copa y el hielo si se desea. Agregaremos el néctar de maracuyá. Agregaremos el ron. Y agregaremos los cubitos de hielo. Se va a revolver. Y la granadina será un dash. Preferiblemente serían dos para que coja la textura. Aquí tenemos el cóctel llamado Roncando en las Rocas. Espero que lo disfruten y muchas gracias.